Biz de Musa'ya kullarımı geceleyin yola çıkar. Çünkü siz izleneceksiniz diye vahyettik. Sonra Firavun kentlere münadiler gönderdi ve şu ilanı yaptırdı. Bunlar sayıları az olan önemsiz bir topluluktur. Ancak bize karşı kin ve nefret doludurlar. Ama biz de her türlü tehlikeye karşı hazırlıklı olan bir topluluğuz. Sonunda biz onları bahçelerden, pınarlardan, hazinelerden ve onurlu konumdan çıkarmıştık. Böylece biz bütün bunlara İsrailoğullarını mirasçı yaptık.